Helo, fe enw I yw Roger Thomas a fi yw Dirprwy Brif Swyddog Tân, Gwasanaeth Tân ac Achub, Canolbarth a Gorllewin Cymru. Mae'n bleser mawr gennyf cyflwyno ein adroddiad blynyddol sy'n rhoi manylion y cynnydd y mae'r gwasanaeth wedi wneud o ran gyflawni ein ddyletswyddau statudol yn ystod y flwyddyn diwethaf. Yn 2020 i 2021, roeddem wedi cytuno i symud mlaen â 4 maes gwaith allweddol, sef ein pobl, ein cymunedau, ein hamgylchedd a ein dyfodol. Rydym wedi cynnyrchu fideos ar gyfer pob nod strategol sy'n tynnu sylw at gyfyngiadau gwasanaeth dros y 20 mis diwethaf. Yn yr un modd â phob sefydliad, mae'n 20 mis diwethaf wedi bod yn hynod o heriol i'r gwasanaeth. Mae'n ein staff wedi gweithio ddiflino i sicrhau na chafwyd llawer o effaith ar ein galluogrwydd i ymateb yn weithredol, gan olygu ein bod wedi medru parhau i ddelio ar argyfyngau'r pan fo gofyn. Yn ystod y 12 mis diwethaf, rydyn ni wedi ymateb i 10,797 o digwyddiadau, gyda 3,087 ohonynt yn gysylltiedig â thân, 530 yn wrthdrawiadau traffig ffyrdd a 470 yn gysylltiedig â llifogydd. Bu'n ni hefyd recriwtio 59 o staff amser cyflawn, 40 o staff ar alwad a 13 o staff cymorth. Mae gweithio mewn partneriaeth yn ymlygu gwir ysbryd y gwasanaeth tân eich achub, ac mae sgilio a'r cymorth yn gallwn ein cynnig i'r partneriad a sefydliadau eraill wedi dod yn fwy amlwg nag erioed yn ystod y pandemig. Mae enghreifftiau cynnwys yn canlynol, cynigiodd ein diffoddwyr tân eu cymorth a'i help i partneriad i'w helpu i ddelio ag effeithio'r pandemig, megis darparu cymorth i yrru ambulansys ar gyfer wast a chefnogi awdurdod lleol mewn perthynas a chodi ein chario cyrff. Cydweithiodd ein adran diogelwch tân busnesau ar gig i gynnal asesiadau risg ar gyfer yr ysbytau mewn maes dros dro. Roesym rai o hydnedau dadheintio torfol wrth gefn i ysbyty Llwynhelig yn Hwylffordd. Roddodd staff hefyd gymorth i'r rhaglen frechu trwy'r gludo aelodau o'r cyhoedd i ganolfannau brechu torfol. Mae proffesiynoldeb, ar ymrwmiad, a'r ymroddiad, a'r ymlogwyd gan yr staff i amddiffyn cymunedau Canolbarth a Gorllewin Cymru wedi bod yn arbennig o dda. I gael ragor o wybodaeth, edrych ar y fideos eraill ac i ddarllen adroddiad llawn ar ein Asesiad Perfformiad Blynyddol, ewch i'r gwefan www.tan.gov.uk.